Мәжит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры генерал Миңлегали Шаймуратов һәм данлыклы 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясе атлары истәлегенә ат уйнатып алдан бара спектаклен тәкъдим итә. Легендар комдивтың туган көненә арналган тамаша бүген 27 август Асык һавала Торатау конгресс холлы амфитеатрында куела. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Мәжит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры директоры Иршат Файзуллин. Һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, Иршат Ишбулатович, бүген тимәк театр үзенең тамашасыһын Асык һавала Агыдел буенда көтә. Дип дөрес әйттегез, бүген 27 август көне Миңлегали Шаймуратовның туган көнендә без инде тамашасыга үзебезнең ат уйнатып алдан бара спектаклен тәкъдим итәбез. Был әйтеп үтелгәнчә, конгресс холл, Торатау конгресс холлы янындагы Ватан этнопаркында удасак. Ул үткән елдан иҗади мезгелдән премьера дип әйтергә мөмкин, һәм пандемияның сикләүләре аркасында тамашачылар бик сикле генә тамашачылар аны карап өлгергән. Димәк, хәзер инде кем күргәһе килә барыһын да сакырыгыз. Бу спектакльдә без бәләкәй залда сыгардык. Ул мәлдә инде 35%-ка гына күрһәтә инек. Һәм зур залга күсереп, зур залда да күрһәттек. Ул гына түгел, без бу спектакльдә республика буйлатып бик күп кенә районнарда күрһәтергә өлгәштек. Һәм бүгенге көндә әлбиттә һәрбер теләгән тамашасы килеп, ошо спектакльдә Асык һавала карай ала. Гомумән, Асык һавала спектакльдә күрһәтүнең үзенең үзенчәлекләре бардыр. Микрофон куйыламы, ничек әзерлек? Әлбиттә, чөнки сәхнәлә күрһәтелгән, сәхнәлә спектакль тууган һәм сәхнәлә ул бер төрле күрһәтелә, ә бында инде икенче төрле сәхнә, артистларның тавышларын күсәйтергә кирәк. Һәм без буның өстендә эшләнек. Бүгенге көндә мин уйлыйм, спектакль зур матур тамаша көтәчәк. Югалтуһыз матур тамаша буласак. Театрның бuna яңа мезгелгә әзерлеге турында һүз алганда, мөгаен дә тәүдә яйгы мезгелдә, яйгы сәфәрләр ничек булган шуны һорарга кирәктер. Театрның 102-нче иҗат мезгелен без 22 сентябрь көндә Мостай Кәримнең спектакле буенча күрһәтергә йыенабыз. Кыдырлау спектакле. Инде уга тиклем бездә гастрольләр һәм фестивальләрдә катнашырга йыенабыз. 7 сентябрь көндә Новокуйбышев калаһында Алтын битлек фестивале сектарында без Зөләйха күҙҙәрен аса спектаклен күрһәтәсәкбез. 20 сентябрь көндә Казан калаһында безне көтәләр. Бында инде Тинчурин сәхнәһендә без һуңгы яйлау җут спектаклен күрһәтәбез. Һәм шулай ук зур гастрольләр программаһы сектарында 14, 15, 16 сентябрь көндәре без Кырым Республикаһының Симферополь калаһында үзебезнең гастрольләребезне узгарасакбыз. Бында инде без Флорид Буляковтың «Һөймәһәң» спектаклен, Туфан Миннуллиндың «Һөйәркә» спектаклен, Илшат Ямағуловтың «Мөхәббәт ҡоштары» лирик комедияһын тәҡдим итәсәкбез. Һәм шулай ук балалар өсөн «Сысҡан мажаралары» спектаклен да алып барабыҙ. Был республикаларда, был төбәктәрдә әлеге ваҡытта билеттар һатылғанмы? Әлеге ваҡытта беҙҙең администраторыбыҙ эшләй билет һатыу буйынса. 50% заполняемыз Кырым Республикаһында. Мин уйлайым инде, сикләүҙәр бар, мин уйлайым инде ошо процентҡа беҙ тамашасы йыйырбыҙ тиеп. Бына яңы мезгелгә килгәндә йылда яңы мезгелгә ниндидер яңы спектакльдәр, яңы тамашалар әҙерләнә. Быйылғы яңылык ниндәй? Был һорауга әлбиттә театрның баш режиссеры анығыраҡ яуап бирер. Шулай ҙа мин шуларҙы әйтеп үткем килә. Быйылғы йылда без Александр Островский әҫәре буйынса, русса әйткәндә «Шутники» тип аталыр, башҡортса «Шаяндар» тип тәржемә итербеҙ микән, ошо спектакльдә әҙерләйбеҙ. Һәм инде Зифа Ҡадырованың 3 әҫәрен уҡыйбыҙ. Әлеге көндә ҡайныһындалыр Айрат Ахтямович туҡталыр. Һәм ошо әҫәрҙе лә сәхнәгә сығарырға тигән ниәттәребеҙ бар. Шулай уҡ юбилей кисәләре үткәрергә тип йыйынабыҙ. Театрлаштырылған тамашалар. 12-13 октябрь көндәре Фидан Ғафаров үҙенең концерттарын уҙғарасаҡ беҙҙең сәхнәлә. 16 октябрь көндө Гөлфиә Рафикованың юбилей кисәһе уҙасаҡ. Инде 26 ноябрь көндө Рәсәйҙең атҡаҙанған Башҡортостандың халыҡ артисы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Олег Хановтың да юбилей кисәһе уҙасаҡ. Шулай уҡ әлеге көндә планға алынған, даталары билдәләнмәгән Эльвира Ахтямовна Юнусованың юбилей кисәһен уҙғарыу тураһында һәм шулай уҡ
Әхәт Хөсәйновтың да юбилей кесәләрен уҙғарырға тигән пландарыбыҙ бар. Бөйрәкәй романы буйынса ҡуйылған спектаклгә килгәндә тамашасы күптән көтә, күптән әйтелгән. Был хаҡта әҙерләнә дип. Шулай Айрат Ахтямович әле генә беҙгә әйтеп үткән ине. Әйткәндәй, кисә коллектив эшкә сыҡты. Шунда инде труппа йыйылды, эште башлайбыҙ. Айрат Ахтямович ошолай тип әйтте. Был бик ҙур таҫма, шуның өсөн уның өҫтөндә эш әлегә дауам итә. Автор менән берлектә Айрат Ахтямович үҙе ниндәйҙер кимәлдә инсценировка эшләйҙәр һәм быйылғы йылда был спектакль сәхнәгә сыҡмаҫ, икенсе йылға тип күҙаллап торабыҙ инде. Айрат Ахтямовичтың әйтеүе буйынса, бәлки бер генә спектакль дә булмаҫ, бәлки 2 спектакль булыр. Уның өҫтөндә шулай уҡ эш алып бара коллектив. Ысынлапта, ҙур эпик романды, киң ҡоласлы романды сәхнәгә сығарыу, ул үҙенең ҡатмарлыҡтары бар һәм ғәҙәттәгесә Башҡорт дәүләт академия драма театры сифатлы спектаклдәр, сифатлы тамашалар тәҡдим итә һәр ваҡыт тамашасыға. Шуға көтөп ҡалабыҙ түҙемһеҙлек менән был спектаклдә. Гастролдәр тураһында, спектаклдәр тураһында һөйләнегеҙ. Бына яңы авторҙарҙы ла әйтеп үттегеҙ. Уларҙың сәхнәгә саҡыраһығыҙ. Беләбеҙ, быйыл Башҡорт дәүләт академия драма театрына яңы йәш көстәр, йәш актерҙар йәлеп ителгән. Мәскәү ҡалаһында Щепкин училищеһын уҡып бөткән 5 кисәге студент, бөгөнгө көндә улар инде артисттар. Йәш көстәр беҙгә килде һәм шулай уҡ үҙебеҙҙең Өфө сәнғәт институтынан 2 актрисаны эшкә алдыҡ. Йәмғеһе 7 йәш артист өҫтәлде быйылғы йылда беҙҙең труппаға. Ошо планлаштырылған спектаклдәрҙе сығарыуға, тимәк, йәш көстәр өҫтәлде, пландар. Әлбиттә, мына бөгөнгө ат уйнатып алдан бара спектакльнә лә беҙ был йәш көстәрҙе индерҙек һәм инде массовый сәхнәләрҙе тип әйтәйек, уларҙың көстәре менән дә күрһәтәсәкбеҙ. Әйткәндәй, бына Щепкинсылар, улар байтаҡ ҡына студент уҡып йөрөп ҡайтты һәм 5-әүһегә дә театрға ингән. Улар йәмғеһе 15 студент уҡып бөттөләр быйылғы йылда, 4 йыл уҡынылар. Шуларҙың араһынан 5-әүһен беҙҙең художественный совет ағзалары бик оҙаҡ ҡарағандан һуң, һайлағандан һуң. Улар инспектор һанау тоттомо? Май айында улар Өфөгә килделәр һәм үҙҙәренең аттестационный спектаклдәрен, диплом спектаклдәрен Өфөлә күрһәттеләр. Бында инде башҡа театрҙарында килеп ҡараусылар килеп ҡаранылар һәм беҙ баш театр булараҡ үҙебеҙгә иң беренсе сиратта тип әйтәйем инде оҡшаған актерҙарҙы алдыҡ, ә башҡаларын инде икенсе театрҙар республика театрҙары үҙҙәренә эшкә йәлеп иттеләр. Ысынлап та яңы көстәр менән байыған яңы әҫәрҙәр уҡыла, әҙерләнә, йөҙә икенсе миҙгелгә театр. Беҙ беләбеҙ, ғәҙәттә театр ситтән дә коллегаларҙы саҡырып, режиссерҙар саҡыра. Быйыл ундай алым булырмы? Әлеге көндә ситтән режиссерлар саҡырыу тураһында һүҙ бармай. Айрат Ахтям улы үҙе спектакльдәр ҡуясаҡ. Шулай уҡ беҙ инде Урал Батыр спектаклен тергеҙергә тип торабыҙ. Уның ассистент режиссеры Фирғат Гарипов ине. Ул был спектакль өҫтөндә эшләйәсәк. 2 яңы ввод буласаҡ. Ситтән килгән театрҙар тураһында әйтеп бөтөргә мөмкин. 9-ы, 10-11 12 сентябрь көндәрендә беҙҙең ҡалаға, Өфөгә, беҙҙең театрға Ырымбур ҡалаһынан театр килә. Рифҡат Вәкилович Исрафилов етәкләгән театр, Максим Горький исемендәге. Улар инде шулай уҡ үҙҙәренең спектакльдәрен беҙҙең бинала күрһәтәсәктәр. Билеттар һатыла? Билеттар һатыла, әлбиттә. 12 ноябрҙән 16 ноябрға тиклем беҙҙең ут күршеләр тип йөрөтәбеҙ бит инде. Ғәлиәскәр Камал исемендәге Татар академия драма театры үҙҙәренең гастролдәре менән Өфөгә килә һәм шулай уҡ беҙҙең сәхнәлә сығыш яһаясаҡтар. Әйткәндәй, бына был спектаклдәргә ысынлап та ут күршеләр беҙҙең спектаклдәрен күптәр һағынғандыр һәм үҙебеҙҙең театрҙың спектаклдәрендә сикләүҙәргә килгәндә, быйыл бармы бына сикләүҙәр? Әлеге көндә беҙҙең театрҙарҙа 100% индерергә була тамашасыны. Әлбиттә, сикләүҙәрҙе килгәндә маска кейеп килергә тейештәр һәм инде һәр кем һаҡланырға тейеш. Беҙ үҙебеҙҙең яҡтан театр яғынан һәр бер шарттарҙы урындарына еткереп эшләйбеҙ. Дезинфекцион ҡул таҙартҡыстар ҡуйылған һәм башҡалар. Һәм актерҙар вакцина эшләткән тип әйтергә мөмкин? Эшләтәләр, бик әүҙем генә эшләтәләр.
Шулай итеп, Иршат Эшбулатович, тагы ла бүген кискә буласак тамаша тураһында тамашачыларның истеренә табып кайтып үтәйек. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙҙе бөгөн Торатау Конгресс холлы эргәһендәге Ватан этнопаркына ат уйнатып алдан бара спектакленә саҡырабыҙ. Килегеҙ, бик матур тамаша көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры директоры Иршат Файзуллин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Торатау Конгресс холлының амфитеатрында осрашҡанға тиклем.